A zing a le chu ka gel chu, lampi kha le chom hem sau hem le ka he puai. Ka hung tun phat ka vak piak chu a ngawng hile mul talua a ti chu kichai ke. Van mawng mawng kha chawk piak di ka lung ah um talo. Chawk guat leh lei cha kha i lung ah um um ing maw. Ni khat chu, kum i chan hi kichêng ta, khatvei cha le van lei chawk piak puai a ti talawm, kua genna la hung het ahi. Ahi ngu thi hung chawk piak lo kai. Khatvei Shillong a ka ti leu zi khang gen kit ki aw, kei le ka da da ni. Tu khel khuti tapo eng ka ti, a hung ti leh pawsalpi a kingol dan khuti tapo eng ka ti, ti leh a pha kei ding ah kikoi ing a ta. Burma lam ah ka chia kha, ka hung kit lam u kei program dang nei, ka lawipa le midang ken le hung pawng ngam talo. Namphalong bazar ka tun u khu ka vak et ahileh bag khat um intin, ka vak et leh ka lawinu bag a liang ah kibat kit ta. 150 sa dek lo ah ka chawk in. Lawipa Letminthang ka hung puaksak, tung ta na ka ti phat ah, lawipa hung tung ta ka ti le, hung tung te te, bag a hung puak kha la he mu na ka ti, i ka mu ka doi dan, tulai kithang intin mi le en dan u ti leh, pawsalpi a mak dan. Neu khat ei vak pa cha tu le kingol kei ing. Kei ka hung ding phat kha puak di ka hawl kit leh, a puak di vak kha kihe talo, Kawlte puan chen zoi dek duk haw khu. Zia khu khat ka hung puak leh in ka hung tun phat in a nu cha nu na vak kichu kit nalai. Mi thil i pe, i thilpiakte a kipâk leh a petu hi kithanuam a, a ban a sâng ah hoi zaw piak kinuam ahi chu. Lalpa phatna geldok inlang, la chung ah thilpha zia zat zozai hung malsawmtu geldaw bena'n mang le chun, Lalpa'n i sâng ah tam zaw nang â ding a koina lai ei ve. Chapa taimangpa kha a mawk taimang hilo pi, a pa kiang ah a gochan ding a don a. A pa'n a piak phat in a chan ding go kha a pua taimang ahi kha. Tunin leh unaute haw, Pathian a pat malsawmna i don u Lalpa'n ei pia, lekha le sâng tak tak i pha tau a. I mêl u le a hoi thei a, a vom haw le i vom hiu hiu u. A ngo haw le i ngo sit sit u, a thau haw le i bem tin ten u. I mêl u le a hoi thei khop mai. Zia hi Lalpa malsawmna ei ve. I nopna pui siam thei u, i khut un an i kilâk ua i kinêk thei u, i nopna i chia thei u, Lalpa malsawmna i. Zia a malsawmna hi ei pe pass, a pe pass sâng ah chun a malsawmna hin i lim u. Pathian âng sung ah pat taimangna'n i mang sek u. Tak leh Lalpa lungnatna i chung ua chu kit sek ahi kha. Zia ziak chun a malsawmtu Pathian geldaw be chekna mang dingin Lalpa'n ei malsawm piak hen. Pathian phatna i hun sin in gel inla, a malsawmtu Pathian kha geldaw be in. Tak chuleh Lalpa nang â ding tamtak le piak ding a neina lai ahi. A go zosia hi nang â ding ahi. A Pathian hina le nang â ding ei ve. A Pathian hina teng mangdok zo ah um dingin a chate hi Lalpa'n ei doi ahi chu. Tua hin mimal ah kochuam Pathian na i sep theina diu point khat hung gen ka. Keu nupa'n hi chu ka kisukkhâk ma khan kum cheng leh ka chia ua. Ka kisukkhâk nung ah hin kum cheng leh ka chia thei ta pua a. Tu kum in ni vei ka va chia kit tau a. Eima kochuam ngei ngei ah pat piang Moreh a Jehovah Jireh Children Home kiti khu a sponsor um lo. A hepitute chau in a chawk, foreign sponsor neilo ahi. Zia khu ei kochuam mi leh sa ngei ngei ahi. Bial level ah le i va sep thei ua leh kipâk ma ma in a. Chapang 20 val um ahi ua, a lim u le ka phone ah hin um intin. A chapa hin tu'in government service ah hung mu ta, Pastor Pauneilam in a bawl ahi. Aizawl ah khun bang department a hem khe puai, zia chu a lian pen a mu a ti. Manipur ah um ding lai kha Aizawl lam ah, Aizawlte'n a hung dot ziak un lam ah khun a kichawn a. Chapang ka pachat ahi, a pa nasepna khu a sunzom a maw. A law a patsa in zia naucha ga haw cha khong chawm a. Ka kipâk tak. I sep thei u ahileh chu zia tak ah khun mimal ah la chia phat tak leh le va pha thei thei leu chun nop um ka sa. Va mu leu chun lungsiat a umdan mandok inlau. Pathian a pat phutna a hung nei lai ah khan, a la khawngai ta ding kum khat bêk chet hi ti ka ti, ka tho a. A kum kit phat in ka do zo ma ma ta puai tin kap hial in hung peng zak a. Zia chun zia children home khu ka bawl u. Pathian hatna suak in a lawinu khu chu a nuam kei pua, pastor hina pat kiresign ahi. Pastor a nop tâk lo ziak a kiresign ei pua, zia chapang lam burden a nei ziak a chu hai ahi chu. A kum ma ma chun Lalpa'n chapang 10 val ei hung pe lut a, ka etkol ding un Pathian lopina ka pia. A kum tawp in a nu'n Christmas nai in ei hung phone a, Salam veng, nuai bang veng i ti vem, hi tak ah khu ka khawlai len lai tak ahi. He u, a ti hui, ka chate'n bazar kai hi ti ei tiu chu lam, he u, 3000 bep ka nei. Zia chapang i zat hi tawh bazar bang ti kai ding ka hi vem hung ti chu. Phone chu ka la, ka kipâk talua ka kap a. Hallelujah, Pathian chu a lopi hi. Chapangte kha maw, nêk leh dawn, sil leh chên chau a tasam ei pua a, nauchaga hi. Nauchagate tâksapna lian pen tak chu kiphinna ding nu leh pa a neilo hi ahi. La chate la kiang ah hung kiphin chu ka kipâkna lawm lawm e, Lalpa'n hung ngaitua ding a. Phone that diak lo in ka pauchap ngal a, ka hung to leh New Bazar ah khun zing khaw pum a mi khat in in lam le vêl ni lam ei le, ei la mu lo. New Bazar in ka kimutua ua, zing khaw pum ah ka hung hawl a, khoi lam bep vâk le he ta bang di le ti. Children Home â dingin dangka 4000 ka insung un ka thaw nuam un. Keu lam ka va chia pha pua ua, nang khut a hung piak ding ka ti ei ve. Tu'hin chu ka hung pua pua hile le kei sum hung piang ka tin, ken zia lam ah khun a la la ta'ng ka aw. Ka lawinu ka phone a, Moreh ah ka chate'n ei ko ui, chia theng ding ka hi ta, in hung pha man talo ding ka hi. Ka tung a, chapang haw kha e, palian a hung ta e, ti ua kichawm u, kipâk u. Bawi, ka hung inla nu tawh bazar kai ding la hiu ka ti. A sum kha a nu kiang ka piak leh, a nu le a kap a, Lalpa, ka hung taksan zo lo leh ka muan zo lona in ei ngaidam aw. Kap lut lut zia. Bazar kaina chia ua, pastor pa tawh keute ni kha veranda'n ka la chu ua. Pathian phatna zozai ziakin kipâk talua in kiho thei zawk sâng le umlo, mitthi tui luang in veranda'n ka chu gel u. Zia lai tak chun auto khat a hung tai to a, anchang tangku a hung pua. Khoi hung kipan a hem ka ti leh, a kipatna het a ngai puai a ti ua. A chung ah chun lekha pêk khat a hung zik u, la Christmas fund diu le ka pe zo tai. Hallelujah. Zia chun chu in mai in ka kipêk ing ui keute ni le. A nitâk in ka kikhawm u, chapang neucha kum 6 kum 7 vêl ding mi bep ahi di aw ka ti hial ahi, neucha chapang ahi. A hung pauchap a, Aw Lalpa, ei enkol ding ka nu ka pa um talo leh le ei lungsiat ding mi lei siam piak tei tei nalai ah ka kipâk hi a hung ti. Hallelujah. Unaute haw, dam kawm leh gawm kawthuak mun thuk pen a pat in le Lalpa phatna entute'n a mu ahi chu. Zia chu Lalpa muchiantute chu dan a tawpkhawk a chan lai un leh Lalpa in a kipâk tei tei uh ahi. Zia chu mudok ah ama a kipâk dingin tunin a kochuamte Lalpa'n ei doi ahi. Pathian in a thu ei malsawm piak tau hen. Pauchap ing ka. Lalpa, la phatna mudok dingin la mite hung siam inla, ka thagau mit uh hung vâksak in, ka thagau lungthim kot uh ei hon piak inla, hun sin a la phatna geldok thei dingin ei siam intin ka don ahi. La doina gual ah um thei dingin la kochuamte kiang in hun sin in thu gen inla, revival program a kichai nung tak leh le mitin chung ah revival tunsak zing in, ka lak un nangma nisin in um inla, ka basap lai un leh ei umpi inla, ka kipâk hun lai un leh ei umpi inla, ei thakâng lo dingin ka hung chial uh ahi. Nangma khangto zing thei dingin ei siam inla, ka khantonau hi la lopina a chan zing theina dingin la kochuamte nangma'n hung siam lian in, ka hun uh a bul a pat lei matpi a, a tawp chan in nangma'n lei umpi a, ka kiang ua nangma'n thu la gen a, la doi gual thu genna ding ah Lalpa ka taksa la thunun a, la matchâk ziakin la kiang in kipâk thu ka gen ahi.